Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛri da̱ŋ rɛw ti banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ ti go̱o̱r rɔ dee raan dee rɛ kɛ liŋ. Lɛri nhiam mɛ banɛ ruac thi̱n. Nɔ, ca lat ɛ ɣöö tëëkɛ gat mi ca kual ram mi kuec kɛ thia̱a̱ŋ, kä ji̱ wä kɛm. Ji̱ wä kɛm, ram ŋäc ji̱ wä kɛm, ɛ kɛm kɛl kä kɛm ni Ethiopia, tin kɔn tin te South Sudanese ni thi̱n, kiɛ tin te Nuäri thi̱n. Kɛn kɛm tɔ̱tɔ̱ most of them te ni Nuäri thi̱n. Nɔ, dɔ̱ŋ mi tëëkɛ juɔ̱ɔ̱r, dee ka juɔ̱ɔ̱r tɔt. Ɛ riɛk ɛmɛ kulɛ tuɔɔk kä ji̱ wä kɛm, banɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛ nyɔk, banɛ lɛr rɔ̱diɛn banɛ nyɔk kɛ li̱eŋ, deny tin kɔn ti la deny SSPDF, ca kɛ la ruac cin ɣöö kɛn dee kɛ jiɛɛn, banɛ jɔw mɛ, banɛ jɔw liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam nyuakɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn lɛr danɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, kä yɛn i̱ diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, nɛr mal wëë kä yɛ. Ca lat ɣöö ca gat mi tɔt ca jɛ kual thia̱a̱ŋ, ɛn gat tɔt mɛ gat Nuäri, ɛ nyɛ Nuäri mi tɔt, mi te ni jɛn kɛ pɛth da̱ŋ rɛw. Jɛn tëë pɛth da̱ŋ rɛw dɛpkä. Wa man, tekɛ duel kɛnɛ man kɛ gua̱a̱th tɔt ci man cɛ jiɛɛn, ciɛ tëë kuak ti wëë rialikä ti wëë nööŋ duel dɔ̱diɛn. Mi cɛ wee lɛ wee kuak wee kä nööŋ cɛ gat ba̱ny dueelɛ dɔ̱diɛn kä ji̱ wä kɛm. Wa cɛ dee cɛ lɔ tekɛ ram mi ci rɔɔdɛ lɔ, ram mi ci lɔ ben dueel, cɛ coth dueel kä cɛ gat cɛ jɛ kɛp. A cäŋ ni jɔw gat kä wakdɛ kiɛ dee cok a liŋ kiɛ kua̱t cok ni kɛ thil mi ca liŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu gat cuɛ jɛ naŋ kä cuɛ wä. Mi ci man gat kä luny jɔkɔ, mi jɛn wee kut gat ɛmɔ rɛy dueel, cɛ gat ji̱ kɛ lo̱o̱ thilɛ jɛ. Cɛ duel mɛr, cɛ all the thing tin kɔn la lat kɛ man gatdɛ cɛ kɛ lat ba thilɛ gat duel. Cuɛ jiɛn ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ jɔw mɔ ca lat ɣöö cɛ wä kut man dɔɔŋ gatdɛ, cɛ wä jiök ɛn ɣöö ci gat naŋ. Ci man dɔɔŋ gatdɛ jiök ɛn ɣöö ka̱n ɛ ka̱n. Wan gua̱a̱th mɔ cu na cu cɔl ji̱ thieekädiɛn kä cu ŋuɛ̈ni Nuäärä kä ji̱wɛ. Cuk yop bɛ raar kɛ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wa cua wi̱c car kɛɛliw cua jɛ go̱r, go̱r kɛ guäth diaal kɛ ram mɔ ci gat ci naŋ kɛ wäär. A wa riɛk mɔ tuɔɔkä, kä block 13 kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Block 13, ɛnɔ kiɛ block 13 zone A kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ Nuäärä kɔn tin te kä ji̱wɛ kɛm. Wa guäth mɔ ca gat go̱o̱r, ka̱n gat ka̱n jek kɛ jɛn gua̱th yɛ na naŋ tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ rɛw. Gat kua jɛ lɛ ɣöö jek kɛ tha̱a̱ŋ wäl kɛl mi tekɛ jɛn diɔ̱k. Wa gat bathɛ kiɛ naŋ kɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ bäŋuan. Lo̱ cär mi tha̱a̱ŋ ni rɛw kiɛ tha̱a̱ŋ kɛl and half mi wä kä tha̱a̱ŋ ni rɛw. Ɛnɔnɔ. Wa cua gat mi cua jɛ kulɛ ɣöö jek ni kä zone dɔ̱diɛn. Kɛ jɔw dan ca lat wa jek kä zone 3. Zone 3 kä jɛn block 13 ɛmɔ. So ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Gat wa jɛ jek dee dee kɛ baŋ kɛ jɔw dan ca lat. Dee ruac kula wä nɛnɛ. Nuääri ɛŋu mi naŋ kɔn ɛ gaat kɔn. Kɔn ɛmɛ mi ɛ lɛt. Cɛ gat ɛmɛ cɛ jɛ dee kɛn. Ca gat ca jɛ dee jek kɛ kɔr. Tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ rɛw a ba wä jek ɛ ca päl pɛɛn raan. Kä jɔn ɔ jɛn wur dan a wur kä go̱o̱r kɛ jɛ guäthni diaal kä block ni go̱o̱r kɛ jɛ wi̱i̱ car ɛ ŋuɛ̈ni kɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛri kɛn ci bi raar kɛn diaal ɔ ŋäc kɔn ɔ ŋuɛ̈ni Nuɛɛri. Gua̱th ɛmɔ gat mi kualɛ wä jek ni kɛ wäär ɛn ni ɛ te lɔac wee Kuoth Nhial kɛ ɣöö ca jɛ jek. Ɛ thilɛ mi ci harm kiɛ thilɛ mi ci wä puɔ̱nydɛ. But ni ɣöö nɛnɛ mi ŋäc kɔn ɛ suspect kɛ Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn jɔwdan in ci wä dee lar nɔmɔ, jɔw mɛ dɛr wä kä yɛ. Ɛ mɛn diɛn banɛ ruac thi̱n mɛn go̱o̱rɛ dee lar kɔn mi ca lat juec in bo̱r. Wanɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi bi nhial bɛ kulɛ benɛ ca dee in kɔn in te rɛy wec kä Nasir. Ala SSPDF ni wa cakɛ jiök ɛn ɣöö yɛn dee yɛ run moc kɛ gua̱a̱rädiɛn kiɛ dee yɛn jiɛɛr ɛ wi̱i̱n tɔ̱tɔ̱ tin cia occupy. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ nhial wëë kɛ ben, mi nhial mi wëë kɛ ben bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛ ɣöö thɔr biɛlikun ci kɛn bi ja̱l. Thɔr biɛlikun ci kɛn bi ja̱l. Kä ci nɛ riɛk mi ci riɛk ëëdan ci tuɔɔk kä Nasir ci nɛ go̱r nɔ banɛ jɛ nyɔk mi lät kɔnɛ. Mëë ca wut cual kɛ Majur ca jɛ gak rɛy thɔr biɛl kɛ ɣöö thɔr biɛl ci kɛn bi ja̱l. Ɛ kɛn dee gua̱a̱n ɣöö a dee yɛn jiɛn ɛ tämɛ cua ŋɛn rɛy nhiali. Yɛn jian ɛ tämɛ mɔ run gua̱a̱th mɔ yɛn thi̱n ci nɛ ko̱r nɛ go̱r mi go̱r yɛn ɛ nɔŋ unified force national army a ba bi jɛ ben deploy. Ban ŋäc kɔn ɛn mɛ ɛn ko̱l mɛ ci Kiir Mayardit dee mi nhɔk mɛ dɔŋ ɛ cäŋ ruac na dip ɛ kɔ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ cɛ go̱r jɛn ɣöö tëëkɛ Nuäär mi dee nɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So jɔwä mɛ mi ci tuɔɔk kɛ thuɔ̱k nhial wëë kɛ ben dee kɛ jiɛn rɛy wec dee na dee kɛ piɛth. Nɔ dee bɛl dee kɛ pi̱th. But right now thil ram pi̱th kɔn i̱ diaal cikɛ jiɛn na wä kɛ kɛm kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ la mi näk ni Nuääri. Ban ŋot resistant kä jiecän bo̱r ɛn ɣöö bi kɛn ŋot kɛ mi gaŋ kɛn dhɔr Nuääri. So nɛmɛ dee yɛn a ŋa̱c ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Lɛ tin banɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bee bɛ la duŋ Fangak. Bɛ la duŋ luŋ cuk guäth kɔn tin te ko̱r thi̱n te right now. Ɛ kɛn tin kɔn go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛr dɔ̱diɛn cu jɛ pär jɛn ɔ bi channel bi jɛ support kiɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn ɛ channel. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.